Kantu ki sa ta txora na silénsiu Kantu ki mexedu ki ka sabedu Kantu, kantu ki fika kaladu pamodi medu Kantu ki sa ta sufri en segredu É txeu, é txeu vítimas É txeu, é txeu kriansas inosentis É txeu ku medu papia pamodi mamá pode dadji Sabendu es é vítima mas es ka sabe E ta pensa ma el é kulpadu Es invadi si privasidadi. E tene un monstru na si ladu. Ma, kuse ki e ta fase? Inda e un kriansa indifezu. Kenha ki é kulpadu? Undi ki sta papá? Undi ki sta mamá? Ora dizisperu. E sa ta txora. E sa ta grita. I talvês txeu dja fla i mai kala bóka, ka dinúnsia. Pamodi medu di sosiedadi, pamodi epá, é nha fidju. Es ta fika ta ponta-l dedu, es ta faze-l trósa. Nau, é bu fidju. Sin, el é apenas un vítima des flajelu. Nu meste uni, nu meste odja undi k'é bazi des prubléma pa nu tenta rizolve. Izisti ómi ku prubléma, ómi nau, ser umanu, pamodi ka sô ómi ki ta era. Izisti ser umanu ku prubléma i ki meste ser rizolvidu, pamodi xinti afétu é normal, má xinti prazer seksual pa un kriansa es ka merese. Nu korda i nu tenta muda es flajelu. Pesoal, oji N odja un vídiu di Oracy ki ta apela pa union di pais pa un luta, luta ki ta apela pa justisa. Izatamenti. N ta traze-u es vídiu di Oracy pa bu obi kuzê ki el fla i dexa bu opinion na komentáriu. N kumesa ku un trexus inpruvizadu i N ta spera ma fika dretu. Kazu nau, nhos resebe-m el ku korason. Boa tardi pessoal, N sta li komu pai N sta super preokupadu, N ten stadu ta odja txeu kriansas ta violadu na Kabu Verdi i ora ki kes violador lebadu justisa inves di es dadu tiru es ta dadu tir pa es ben kaza pa es guarda julgamentu ou sei la ke fora. Imajina se bu fidju sta otu lugar ki violadu, kel otu dia bu ten ki ta kontra ku kel algen ki viola bu fidju. Ami si fosi nha kazu N ta pega-l N ta mata-l. Sinplis. E ka ta viola ningen mas. Nton, tudu pais debe aderi nes luta li di da un basta, toleransa zeru pa pesoas ki ta viola kriansa, es ten ki ta ba kadia. Se menor, sima kel kazu ki N sinti resentimenti li, e ta ba Orlando Pantera. Imajina el di menor dja viola kriansa, Ka fazedu nada e ta ben kria un monstru, bu ntende? I N ta gostaba pa pesoas di justisa, si fosi nhos fidju ki violadu, nhos ta da tir. Imajina se bu fidju, imajina. Nton, nu korda oji pamodi manhan pode ser tardi. Mi é kontra kualker tipu di violensia, mesmu violensia pa da risposta a otu violensia. Má, ten kuzas ki alvês ta supera nos limiti komu ser umanu. Ka simé? I na kentura nu ka sabe mo ki nu ta aji. I é más vale nu ser vijia di nos fidjus pa ka ten prublémas ki nu ka ta sabe modi ki nu ta rizolve i pa nu bati na pórta ki talvês pode ka da-nu soluson.